Bharat angkang arlo kedo kadokave arat aphan kejun alang mesen pen kapelongji pura Jal Jeevan Mission pu a-scheme dak Assam along ta implement lo, Karbi Anglong arlo ta implement lo. Lasi laso a-scheme ka-implement pen ajok ket non kethek thulong lahelo je Indian Constitution Fifth Schedule along kedo administration abangsi non abangke Sixth Schedule ajo, inglong ajo jasemet Karbi Anglong, Dima Hasao ason Sixth Schedule area abangke alangtum mane kopulo ma puji jakong horang pen pokpi pen nangbersi laso administration abang Karbi Anglong along kevanji pu alangtum kabor-i. Lasi laso kabor-i pu neli kipu-i athe lahelo Indian Constitution along neli mo pen ta pulo lahelo India kachari aron alo Indian Constitution lahelo. Laso Indian Constitution ateng pen pulote Article 243, Article 243 along kipu ke lahelo 243M along, part not to apply to certain areas. Nothing in this part shall apply to the scheduled areas referred to in clause 1 and the tribal areas referred to in clause 2 of Article 244. Lasi Article 244 along te pilo kipu, ilitum lang-ik sinang. Article 244 along kipu lahelo administration of scheduled areas and tribal areas. The provisions of the Fifth Schedule shall apply to the administration and scheduled tribes in any state other than the state of Assam, Meghalaya, Tripura and Mizoram. Lasi Fifth Schedule administration ke all over India ta laso administration apply un. Sita other than pu alam dolo Assam, Meghalaya, Tripura and Mizoram. Lahai a-state along abangke Fifth Schedule apply un. Laso alamsi kipulo. Lapen 2 along do thu lahelo, the provisions of the Sixth Schedule shall apply to the administration of the tribal areas in the state of Assam, Meghalaya, Tripura and Mizoram. Lasi Sixth Schedule labangsi ladak abangke Assam, Meghalaya, Tripura lapen Mizoram along ke Sixth Schedule administration si Sixth Schedule area abangke ladak ke pedo nangpo. Sita non ketheklong abang pilo ma, Assam government atum laso Jal Jeevan Mission Water User Committee pu atum pen MOU isi pathiklo. MOU alo abang ta neli nangpaklang-ikpo. Lahelo. Lahelo. MOU. Memorandum of Understanding. State government ahin pen kaselam Memorandum of Understanding lo. Laso ateng lo pulote PHE department lapen Water User Committee atum angbong laso MOU abang sign po. Ladak ke Gram Panchayat atum ta chedon nangpo. Ladak ke block officer ta chedon nangpo, dak ke PHE department a-officer atum ta chedon nangpo, lapen Water User Committee atum chedonsi, laso signature endetsi, laso alo abang state government along dam. Lalo pulote lake Fifth Schedule ahormu. Gram Panchayat ba Panchayati Raj pulote lake Fifth Schedule ahormu. Lasi Fifth Schedule ahormu, Sixth Schedule ajo kevan abangke lake isi nangkatengkheng constitutionally si Karbi Anglong, Dima Hasao pu ajo ason abangke Sixth Schedule area along abangke Assam government pen nangkatengkheng pusi neli kamatha. Lasi laso kamatha abang chokche, lasi neli pu abangke lahelo je laso Indian Constitution laso alut aputhak ari chibi pamesi election haidet aphi abang alangtum seme kedeng, netum Songbidhan aron atengsi kam klemji. Songbidhan aron ateng pen netum akaprek jat ta klemkle, laso aseme alangtum dengnang. Lasi laso aseme kedeng ateng lo pulote, non abangke Fifth Schedule administration si Sixth Schedule along jakong horang pen ladak pokpi pensi ladak nangkipi nangkatengkheng apot, labang Bharat kachari aron alo karkan lo, laso karkan ajoine lasi, laso moral responsibility abang chedengsi Assam a-Chief Minister Himanta Biswa Sarma akehai abangke prapjin pen alangli Chief Minister anghoi che-o nangji pusi neli demand lo. Lapen Karbi Anglong arlo water supply scheme along kedo-an laso MOU kodak dak ma kele, laso MOU ke sign sedetji aphan Karbi Anglong ingplang arat aphan.